Lawmhnak bia cu kha vial kha si ko sehlaw tuzaan thawngṭha bia ka vun i thimmi cu thazaang la hna usih ti ka vun i thimmi Baibal cang cu Efesa chungin khan a si lai i Efesa a ngan pathum a hme 18 in 19nak zawn kha a si lai. Nan Baibal nan i ken ahcun zaangfahnak tein kan kau ṭi hna lai i Pathian bia rel ṭi dingin kan sawm hna. Cun biahmaiṭhi ah vun chim ka duhmi cu tuzan he mino le mino gospel kan i tlawn ko caah khan Mirang holh tete zong ka vun telh caan kha a um te lai i nu le pa nih na kan theihthiamnak lai kha kan nawl hna i thaizing tu ah sia cung nih full in mino ca he upa ca he Lai holh tein thawngṭha kan chimh te ko lai ti kha vun chim ka duh fawn. Cathiang kan rel hna lai. Pathian mi vialte hna he Khrih dawtnak a kauh ning le a sau ning le a san ning le a thuh ning kha nan hngalh khawh nakhnga nan caah thla ka cam. A dawtnak hi tlinglak ngaingai cun hngalh khawh a si lo nain nan hngalh te ko lai. Cucaah Pathian tlinnak a tlingmi cun khat ko u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzan caan ah zei ruangah dah hi Baibal caang hi kaa thim ti a si ahcun caan tampi cu zumtu kan si ko bu ah hin kan tlukrilh caan a um rih. Taksa in a nungmi kan si tikah hin sual loin a ummi hohmanh kan um lo. I kha tikah zeidah a rak chuak ti a simi cu shame kan timi ningzahnak nih a kan nenh caan le kha ningzahnak ruangah khan hawi sin zongah chuah langh ngam lo, hawi sin zongah chuah duh lo nak a chuahpi i kha nih khan duhsah duhsah in Khrihfabu lei karhlannak ah hin a kan pheutertu a si timi he ka hmuh tikah hin tuzan hi shame le guilt timi Khrihfa kan nunnak ah Khrih kan co ko bu ah Khrih kan co ko hnu zongah kan ngeih ṭheumi kan struggle ṭheumi a bikin mino kan unau hna chungin hin a um te he tampi ka hmuh tikah hin tuzan hi kong ah hin thazaang la ṭi hna usih ti hi ka duh. Shame kan ti tikah hin what is shame? Shame cu the need to cover up our sin or our nakedness. Cun guilt cu a legal and moral condition that rebuilds that results from breaking God's law or sinning. A fawinak in cun ningzahnak timi cu kan sualnak kha hawi nih kan hmu hna hlah seh ti i kanmah le kanmah kan i runven kha a si. Cun guilt kan timi cu Pathian nawlbia a fawinak in cun Pathian nawlbia kan buarnak thawngin a chuakmi thil kha a si. Hihi Genesis chungah fiang tein hmuh khawh a si. Adam and Eve nih Pathian nawlbia an buar le cangka zeidah a chuak ti si ahcun shame. Taklawng in an um kha an i hmuh colh tikah an ning a zak i a si khawh chungin kha an ningzahnak kha phenh le khuh kha an kawl hmasami kha a si. I physically in kan ningzahnak kha kan i khuh lo hmanh ah kan thinlung ningzahnak hmualphohnak kha ho paoh cio he kan sining aa dang cio kho men nain thup aa thup in le aa phenmi kan si cio ti kha vun chim ka duh. Cun ka hin vun langhter rih ka duhmi cu shame about who we used to be often keeps us from becoming who we are meant to be. Kha ningzahnak, hmualphohnak, zumtu kan si ko bu zongah kan ton tikah hin hmailei i Pathian nih si hna seh ti a kan duhmi kha phan dingin a kan dawnkhantu bik thil pakhat kha a si cang. Thlarau ṭhennak hrimhrim ah hin ah hi thil ka tuah ruangah hin midang nih hawidang nih ka hawile nih zeitindah kan ruah lai, zeitindah kan hmuh lai tin kanmah le kanmah kan ningzah tikah kan hmual a pho tikah hin biaknak lei ah biakinn ah chuak e thazaang i lak loin khan soinak, soiselnak ka tong lai, ka kong a kan ceih lai ti ruah le phan ah khan mino kan si ah, upa kan si ah caan tampi cu luatnak a kan peknak hmun kha panh loin a hrial in kan hrial. Kha tikah hmailei thlarau kan ṭhanchonak khan a kan dawnkhantu bik thil pakhat cu kha ningzah hmualphonak shame kan timi kha a si. Cucaah cun zumtu kan si kan ti ko cu kan ti ko ahcun we have to fully embrace God's forgiveness. It can be ka khi ka vun ka vun i ka vun rel kho deuh lo ka zun tu hi ka vun hoih lai vun ka thei thiam ko law. It can be difficult to let go of our past and how we used to be known to others, whether positive or negative. There is a way for us to let go of past mistakes and transgressions, and that way is Jesus. Ka hin vun langhter ka duhmi cu Laimi cu community a hme te kan si. ICBC khi cu thongthum reng lo member kan si tikah hin kan i hngal cawk ti lo. ABBC Khrihfabu cu member kha a zat kha cu ka vun thei deuh lo nain a fiangmi cu ICBC kan i theihnak nakin khan nan i thei deuh, nan i kom deuh, nan i hlan kho deuh te kha cu a fiang. I kha tikah Laimi cu church base in community base in a cawlcangmi kan si tikah hin a parvuanpi in cun kan i thei dih. I Khrih kan cohlan, Khrih kan co hnu kan sining kan ruah tikah hin kan hawile nih hmai khi Khrih kan cohlan i kan sining an theih tikah khan caan tampi cu phuhrunnak hi a um ṭheo tawn. Ami hi Khrih cu ka co cang ko nain hawi dang nih a kan zum hnga maw? Cun khan keimah nih cun I can let my past go but can they let it go timi biahalnak doubt kha a ra cang. I khakha a hlo dih khotu le kha hmun in khan luatnak a kan petu cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Khrih kan co ko hnu lawngah hin Jesuh Khrih lila nih hin nifatin te kan nunnak ah luatnak le daihnak le kha ningzah hmualphonak chungin a kan khamhtu cu Jesuh Khrih lawng kha a si ti kha vun langhter ka duh i ka hin cathiang ka vun rel ṭhan rih lai i Rom cakuat paruk pakhat in palinak zawn kha ka vun rel lai. A si ahcun zeitindah kan ti lai? Pathian vel cu a karh chin, karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Tuah naisai hlah. Sualnak ahcun kan thi cang, zeitindah cu chungah cun kan um peng khawh lai? Khrih Jesuh he pehtlaihnak chung i tipil kan in ah khan a thihnak he i pehtlaihnak chungah kan i hnim ti kha nan philh dara. Cucaah ti chung i tipil innak kan vun inn ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah khan kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. Ka hin mino kan si ah upa kan si ah bia kanmah le kanmah kan lungchung tein in hal hna usih ti ka duhmi cu Are you walking in the newness of life or are you stuck in the past? Khrih nih nunnak thar a kan pekmi ah khan zalong tein miluat ka si ti lungput ngeih bu tein hmai kan nor maw, kan nung maw, kan cawlcang maw, siloah a hlan lio i thil kan rak tuahmi, sualnak i kan rak tlukmi ah khan dah ningzah hmualphonak in kan khah rih ko. Cun a pahnihnak ah, in what ways are you stuck in the past? In what ways does your life now still look like the life you are wanting to leave behind? Chan tampi cu zumtu kan si ko bu zongah, Khrih kan cohlang ko kan ti ko bu zongah hin zumtu kan si hlan i kan sining, kan thilruk, kan thilhruk ei in maw, cun kan nuncan ziaza, kan holh ning cang in maw, zumtu kan sinak a langh lonak kha tampi a um. I kha vialte kha ta zeitin in dah Khrih thawng in na kaltak khawh lai, Khrih thawng in na tei khawh lai timi kha pakhat le pakhat kanmah pumpak tein bia i hal hna usih ti kha ka duh. Cun let's all read this together. Mino pawl kan dihlak tein nu le pa zong zaangfahnak tein vun rel ṭi hna usih. One, two, three, go. As long as the enemy can keep you stuck in who you used to be, he does not have to worry about the miracle you have become. A hmaan tuk, right? Satan kan ralpa nih cun hrawh ding le thah ding lawngah hin kan nunnak he a bawh e a zulh. I hlanlio i zumtu kan si hlan e kan sining vialte kha anih nih cun a kan philhter siang lo. This is who you were. This is what you did. Remind an tuah peng ko lai. Na belte in kan rian a si vemi cu kha lih kha Pathian biatak in kan do a hau. Pathian biatak in thazaang kan lak ṭhan le kan i hrim ṭhan lengmang kha a hau. I caan tampi ah cun kha Satan pa sin a rami lih kha Pathian bia nakin kan zumh deuh caan le cun kha biatak kha kha lih kha kan nunnak ah a caam deuh caan kha tampi a um. Cu tikah kha bantuk in lih le nangmah na sining Pathian dawtnak ka thei cang ko, khamh ka co ko cang ti na theih ko ah khan cun kha bantuk in shame, guilt na ngeih tik zongah, na ton caan zongah hihi cu ka simi ka sining a si ti lo, ka dirhmun aa dang cang, ka dirhmun aa thleng cang. Cucaah cun zeitin in dah hi kong ah hin Pathian bia nih a ti ti kha kanmah pumpak lila in Bible ca kan kau i kan rel kha a hau ve. Culo ahcun you are a miracle, right? You are a miracle. E mah kha miracle kan sinak, Pathian vel thawng in khamh kan sinak kha caan tampi cu kan philh caan a um. E mino tampi camp tete ka kalnak zong ah bikin Sunday school camp ah hin kei a kan sawm to me. A lot of times this is what they struggle with. Kan mino lawng si loin Sunday school, middle school, high schoolers pawl zong nih maw, do you feel you've done something too bad to have a relationship with the Lord? Thil ka sual tuk cang, thil ka tuahmi he Pathian nih zeitik hmanh ah ka ngaithiam kho ti lo timi hi a zummi kan nau le tampi an um. I hihi a hmaan lomi asinain it's so easy ka chim cang bantukin ningzah hmualphonak nih hin a kan nenh tuk cang caah hin hi biahalnak hi kan nunnak kan lung chungah a ra ṭheo tawn. It's understandable to ask, does God still love me when I have done XYZ? Kan sin struggle aa dang cio kho men. A cheu cu din einak ah a tlu ril khomi an um kho men. A cheu cu nungak lei zongah a tlu ril khomi kan um kho men. A phunphun in a um sualnak he. Kei ka struggle, na struggle mi le ka struggle mi aa dang kho men. Sihmanhsehlaw caan tampi cu mah question he kan i hal tawn. Does God still love me when I have done XYZ? And the answer cu zeidah a si? Yes, Pathian nih an dawt tuk. An dawt tuk ca ruangah cun pei a fapa Jesuh Khrih lila zong cu an pek cu, a kan pek cu. Kan caah a thi, a tho ṭhan. Amah thawngin, Khrih thawngin teinak kan hmu cang. So the answer is yes, God loves you. Despite what you have done, He loves you. Despite who you were or are, He loves you. Na sining tein an dawt. An dawt cikcek. Na bal tein khan kha lawng khan a za lo, right? Kan i thlen ve kha a hau. Ka sining tein a ka dawt kan ti ko bu ah khan Pathian nih kan sining in um lengmang kha a kan siang lo, a kan duh piak lo. Khrih he nifatin te kan nunnak ah i pehtlaihnak, i hawikomhnak ngei i amah muisam keng ding in hin Pathian nih a kan duh piak bikmi cu a si. So give it to God. Your shame, your guilt, na sining vialte kha Pathian chim ko. Hawi dang na chimh ngam lomi hna zong, na nupi na va na chimh ngam lomi hna zong Pathian nih a theih cia dih, na chimh hlan ah a theih cia dih. Asinatein kha a theih dih na ti ko bu ah na hmurka in a sinah sual ngaihchihnak he na phuan ve lo ah khan cun ngaihthiamnak timi kha ningzah hmualphonak in khan luatnak a um hlei lo. Na phuan chimhrim le sual ngaihchihnak he Jesuh Khrih na fuh ve hrimhrim kha a hau. But mah phuannak pin lei ah khan luatnak a um, tlanhnak a um, ngaihthiamnak a um. So God can make beauty from ashes. Hihi thil hi cu a rawk tuk cang. A sa kho ti lo, rem awk a ṭha ti lo. Hika zawn hi cu a rawk tuk hringhran cang tiah kan timi kan nunnak, that part of your life that you're so afraid to tell someone, that part of your life that you're so afraid to bring it to God, bring it to Him. Make Him heal it, make Him redeem it. He can make beauty from ashes. A ruang cu Khrih nih vawlei hi ka tei cang a ti. Kha vialte zong kha a tei dih cang, a kan tei piak dih cang. Kan zumh le kan cohlan lawng kha a si ko. No matter what your past looks like, you are never too far gone to become who has God made you to be. Zei bantuk sualnak, zei bantuk a luancia na sining vialte zong kha Khrih thawngin kan tei kho i hmailei i zei si hna seh ti a kan duhmi kha Pathian bawmhnak thawngin hin kan hmuh khawhmi a si, kan si khawhmi zong a si. Second sentence te hi vun rel ṭi rih hna usih zaangfah tein. One, two, three, go. Those broken places can become the perfect places to meet with Jesus and receive his love, places where he can transform your whole life. Caan tampi ah cun Pathian he kan thinlung dihlak pek kan ṭih. Kan duh lo because we want to be in control, right? Especially me, type A phun khi ka si i I want to control everything. Kan pa nih theih ko le. Kan schedule tiang in khin to the T. Like this way, this is okay, I want to plan everything. I a ṭhatnak a um ve ko e. Natein kan nunnak lamthluan, kan sining, nifatin te khua kan sak ning hmailei kong kan cuanh tikah hin keimah duhning in ka nung lai e, keimah serem ning in ka cawlcang khua ka sa lai ti kha zumtu hna caah cun a ngah lo. A si khomi zong si fawn lo. A ruang cu Pathian ta kan si i Pathian nih zeitindah nung hna seh ti a kan duh timi Cathiang zongah kan hmuhmi a dinnak le a pennak le a ṭhatnak kawl hmasa kha kan rian kha a si ko. I kha hnu tu in khan kha vialte dang thluachuah zong kha kan hmu ṭhiamṭhiam. Kan hal khawh leng tiang hmanh in thluachuah a kan petu Pathian kan ngei. Sihmanhsehlaw caan tampi cu we want to control everything. Keimah duhning in kal seh. Hi rian hi ka ṭuan lai, state dang ah kaa ṭhial lai. Hi sianginn hi ka kai lai. Hi nu hi pa hi ka date lai. Mino caah maw? But does God want that for you? Thil kan duh ning in a kal lo tikah caan tampi cu Pathian fuh panh loin Pathian kan mawhchiat. Pathian kan zumhnak ah kan derthawm. Sihmanhsehlaw ka hin He can transform your whole life ka ti tikah hin kan sining dihlak, kan nunnak dihlak, na sianginn kainak kongah, na future spouse kongah, na rian kongah, na fale kongah, na va na nupi kongah, kha vialte kha Pathian sinah ap law Pathian nih hin a ṭha bik in kan pumpak pakhat cio kan innchungkhar ca hin khua a kan khan piak hrimhrim. A ṭha bik lengmang in hin khua na kan a kan khan piak hrimhrim. I tete pakhat te vun khan ka duhmi cu ka hin kan fapa Biakbawi Lian Hmung kan ngeih lio ah hin kanmah duhnak in cun natural tein ngei kho usih ti kan thlacamnak a si. Sihmanhsehlaw kan duh ning in a kal lo. Last minute in nihnih chung ka nganfah hnu ah C-section a kan tuah. Tikah khin ka lung khi a fak tuk. C-section tuah ka duh lo tuk nak khan option a um ti lo. C-section aa tuahmi nih cun a harnak khan nan theih ko lai i chim a hau lo khi a si. Ina balte in C-section kan tuah hnu a kan tuah hnu sizung kan ṭim hnu ah hin nun khi Pathian nih tampi a ka cawnpiak. C-section cu kan duh ning in kan ṭhu kho ti lo, kan duh ning in kan it kho ti lo, kan duh ning in kan cawlcang kho ti lo. Tikah Pathian lo in hin maw hi ma ka si ko tik he a thar in khi ka fiang ṭhan. Pathian nih hin nunnak thaw ka hlan hlah selaw, kal khawhnak ke he ka pe hlah selaw, a zeitim hmanh in hin pei Pathian lo in zeihmanh ka si lo hi ti hi a thar in khin mithmuh kut tong in khin ka fiang ṭhan. I minung kan nunnak hi chikkhat caan te men khi a si ko. Kan duh ning in thil a kal lo caan zongah kan ai puan caan um ko lai. Pathian kan mawhchiat duh caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw donghnak ah hin kan hmuh khawhnak pin lei tiang ah khin Pathian nih kan caah ṭha bik in khua kan khan piak zungzal. Khakha cu zakhat le zakhat ka chim ngammi a si. And he can transform your whole life. Khi a huappi in khi na nunnak he your big events in your life, right? Mino tampi kan nu le kan pa zong kan rian kan kan innchungkhar Khrihfabu kha deuh kha kha pathum deuh khi kan cawlcanghnak bik khi asinain nifatin te kan nunnak ah hin kan kan thil ruah ning in maw khua kan ruahnak in maw cun kan kan cawl kan cangh ning nifatin te kan nunnak ah Pathian hi sawm lengmang ko hna usih. Kan ningzah kan hmualphohnak zong he Pathian sinah phuang ko hna usih, chim ko hna usih. Amah nih hin a kan thlen khawh dih. Khrih nih nunnak thar, ruahnak thar a kan pek khawh ti he vun chim nolh ka duh ṭhan. A donghnak ah cun your past doesn't have to hold you back. No matter what you have done or who you've been, you can be a new creation in Jesus today. Zei bantuk dirhmun na va dir ko zongah ka sual tuk cang, Pathian nih a ka ngaithiam ti bal lai lo kan ti ko zongah Khrih nih cun Khrihfa hlabu ah kan hmuh kan sak tawnmi nem tein an auh, thinfual in an auh. Ka sinah ra, ka sinah na thilrit rak i ṭhum tiah nifatin te a kan sawm peng. A kan sawmnak he Bible kan relnak zong in si kho men, kan hawile he bia kan i ruahnak zong in si kho men, thawngṭha kan ngaihnak zong in si kho men, thla kan camnak in maw, kan mang in maw, Pathian nih hin amah sin kir ding in hin le ka sinah hin ra hna selaw zungzal nunnak ro ka pekmi hna hi co ve hna seh, thei ve hna seh ti hi a kan duh peng. So no, you have not gone too far. Khrih nih hin an ngaihthiam, an cohlan, an dawt. So do not fear. Sometimes we fear that people are going to hold us in that place where we started. So we end up holding ourselves captive and don't let ourselves be actually free. Caan tampi cu midang nih zeitindah kan ruah lai te he kan lungre thei tuk, kan i buaipi tuk tawn. Nain Cathiang zong nih timi cu Pathian kha lawmhter ding si ko. We live for an audience of one, and that is God, right? Not for our friends, not for our people. We have an audience of one. And amah kha a biapi bik ko. Pathian nih luatter an duh. He doesn't want you to live in shame or get stuck in your past. He wants you to be free. Rom cakuat chung zongah kan rel cang bantukin the Bible says when you die with Christ, the old self is gone and a new self has come. Khrih a thihnak ah kan thi ve i a thawhṭhannak ah kan tho ṭhan ve. Khakha Jesuh Pathian biakamnak a si. Pathian bia ah fiang tein kan hmuhmi cu sual ngaihchihnak he Pathian kan fuh i kan sining dihlak in kan i ngaihchih i a dawtnak, a zumhnak, kan zumhnak he zumhnak he Khrih dawtnak kan cohlan ahcun sining hlun in nun ti loin nunnak thar ah kan lut cang ti kha in chim ka duh chap. I application ahcun pakhatnak ah, and this is the most important question of the night. Have you been saved by the blood of Jesus? Tuzan ah hin kan nu le kan pa an si ah, kan mino hna an si ah, Khamh kan co taktak cang maw? Have you been saved? A ruang cu Laimi cu Pathian nih a kan dawt thlua a kan chuah i kan ngakchiat tein Sunday school a kaimi kan si dih. Pathian bia kan theih dih. Johan 3:16 cu kan zah dih, right? Hopefully. At least that one verse kan zah dih. I thawngṭha bia hi zeidah a si ti khi kan i fiang. Khrih kan caah a thi, Khrih kan caah a tho ti zong kan i fiang. Kan theih. Natein na thinlung dihlak tak in na cohlang cang maw? Sual ngaihchihnak taktak he Jesuh Khrih na fuh panh cang maw? Cun na hawile nih tah, na chungkhar nih tah, ka cohlan ko na ti ahcun do they see the change in you? Naa thlennak kha um ve hau, right? Hrin ṭhan kan ti tikah kha hrin ṭhan na sinak kha evidence a um ve a hau. A um lo ah khan cun khamh kan co tang kan timi kha ruah ṭhan a hau kho men. Cucaah cun have you been truly saved? Cun Bible cathiang zongah kan hmuhmi cu khamh hi fiang na fiang na lo. It's okay to question. It's okay to question your salvation, but at the end of the day, your answer should be a resounding yes. Tuzan ah hin ka nunnak liam ning law, tuzan ah hin Pathian nih ka nunnak he la ning law, ka thaw dih seh law, zungzal in Pathian he kan i tong lai ma, kan umṭi lai ma ti kha kan i fian kha a hau hrimhrim. I nan i fian lo ahcun tuzan he nan i fian caan si hram ko seh. Kan i fian caan si hram ko seh. Hi kan i fian lo ahcun zeibantuk rian ṭha kan ngeih zongah, zeibantuk motor ṭha kan i mawngh zongah, sianginn zongah GPA 4.5 kan va ngeih zongah does not matter. Pakpalawng lawng tein si dih. Hi khamh kan co ahcun, hi khamh kan co lo ahcun, Khrih thawngṭha kan zumh lo ahcun, vawlei lei i hlawhtlinnak vialte he a dih ko. Natein hi thawngṭha kan timi, atu gospel kan ratmi, kan rat hnawhchanmi thawngṭha kan timi, Khrih nih kan ca i a thi a thawh ṭhannak he theih le hngalh men lawng si loin kan thinlung dihlak in kan zumh i kan cohlan hrimhrim a hau. I kha kan cohlan ahcun nunnak sullam kan ngei. We have purpose. Khamh kan co lo ahcun we have no purpose. We live without purpose. I khamh a comi hna caah when you start to believe lies, remind yourself of the truth of the word of God. Pathian bia he huam caan lawng a rel phung si lo. Pathian bia he e kha kan te macu Bible cang te cu zeidah si hnga te vun kawl caan ca lawng khan si lo. This is our daily bread. Nifatin te kan rawl thlarau a kan cawmtu a si awk kha a si. I caan tampi cu kan chambau ko lai ee. Na balte in kan i zuam awk kha si ṭhiamṭhiam. This is our daily bread. I kho ah an chim tawnmi cu Bible ca hi kan daily bread a si hau. Not a cake for special occasion an ti. Birthday cu kum khat a voi khat kan tuah te, cake kan cheu, kan i lawm. Na balte in hi Pathian bia hi cu cake ah hman loin kum khat ah voi khat lawng rel lo le kau loin nifatin te kan nunnak ah a kan cawmtu changreu, thazaang a kan petu changreu kha a si hau. I hi bia kan theih lo ahcun hi bia kan lung chungah kan i chiah lo le kan i cinken lo ahcun kha shame le guilt kan timi ningzahnak hmualphohnak kan nunnak nih a din tikah Satan nih when he reminds us of when he reminds us of our past Pathian bia kan theih lo ahcun dohnak hriamnam kan ngei lo. Cucaah cun Pathian bia hi kan theih a hau, kan rel a hau, kan zah zong a hau. Kan pa he kan i date lio ah hin Bible app vai Bible memorization app khi kan download i Bible kan i challenge i Bible cang khi zarhkhat a voikhat ma kha kan zah i kan i FaceTime tuan ah khin kan chim. Kan zah lo caan zong um, kan zah caan zong a um. Na bal tein Chim duhmi cu nifatin te kan nunnak ah hin Pathian bia hi zeitluk in dah kan caah a biapit timi kha vun langhter ka duh. I mino zong biahlei cu a si ko nain when you're dating Pathian a dawmi te i thim ko u. A dang kha cu Pathian nih a herh ningin thlua an chuah ko hna le. When you choose a spouse, future wife, future husband, Pathian duhmi te kha biapi bik ko. A dang kha cu bonus lawng te si dih. A ruang cu character matters, right? Character matters. Zeibantuk lungput ziaza dah an ngeih? A biapi tuk. Zungzal ca kan timi khi it's not 1 or 2 years, it's for the rest of your life. Pathian nih chikkhat te caan an pek chung hna hin kha Pathian a duhmi pasal nusal he khuasak ṭi cu a nuam. Chungkhar kan dirh tik zongah a nuam. Tlamtlinnak a um lo caan zongah ngaihthiamnak, lungrualnak he dawtnak nih khan a zulh ṭhan peng ko. Cucaah cun Pathian a dawmi te kha a thim ko hna u, a dang kha cu buai tuk hlah u. Cu a donghnak a vun chim ka duhmi cu you are loved, forgiven, redeemed, and free. So you are kha I am in khan kan vun replace hna lai e. Kan vun rel ṭi hna la maw? Ready? One, two, three, go. I am loved, forgiven, redeemed, chosen, and free. And we are. Khrih thawng in miluat kan si, Khrih thawng in tlanh kan si cang. A kan thim, Pathian nih a kan dawt tuk ruangah, a vel a kan ngeih tuk ruangah. I kha nakin a sunglawi deuhmi kha hi vawlei ah hin a um lo. Khakha thawngṭha cu si ko. That's the gospel. And kan hawile nih zumlotu nih thawngṭha cu what is the gospel in ti hna selaw, how do I get to Jesus in ti hna selaw, you should be able to tell them that, right? Khrihfa kan si cang ah khan cun hihi thawngṭha a si. Genesis and Revelation tiang kha Bible zah le theih dih kha hau lo. The gospel is very simple but very hard to believe because misual na si ti cu hohmanh nih kan duh lo. Na palh ti cu hohmanh nih kan duh lo. But that's what the gospel says about us. Misual na si, na palh, khamhtu na herh. Nan herh ca Jesuh Khrih vawlei ah a ra a ṭum. That's the gospel. Natein caan tampi cu kan sual kan palh ti kha kan cohlang kho tawn lo. Nain khamh kan si duh ahcun, luat kan duh ahcun kan sual kan palhnak kha kan cohlan ve a hau. Kan admit khawh kha a hau to God and to our family, to our church family. Kha hnu lawng khan luatnak timi cu a ra. Pathian nih hin a kan dawt tuk hringhran, a kan dawt tuk caah a Fapa Jesuh Khrih a kan pek. Kan caah a thi, a tho ṭhan, a ra ṭhan te lai. E khakha Christianity kan timi, Khrihfa kan timi kan zumhnak hrampi cu a si. There's no other way to heaven, to the Father, than through Jesus. Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si a ti. Lam dang a um lo, Khrih lawng kha a si ko. Cucaah cun tuzan caan ah Khrih a co cangmi hna, khamhnak a co cangmi hna, zumtu unau hna, nifatin te kan nunnak ah hin Pathian mithmai kawl lengmang ko hna u sih. Caan chia kan um. Caan chia kan um. Cucaah cun thlacam kan herh. Pathian Bible, Pathian bia rel kan herh. Miluat kan sinak kha kan fale, kan hawile, kan naule, kan nu le kan pa le remind i tuah lengmang ko hna usih. Remind yourself of the gospel every single day. Kha nih khan luatnak a kan pek lai. Tuzaan kan chim khawh vial cu ka vial kha si ko selaw a ṭhami um ahcun Bawipa nih sunpar lianngannak co dih ko seh. ICBC min in BBC Khrihfabu cungah lawmhnak ka khat te vun chim ta ka duh ve. ICBC mino nih kan in tlawng hna lai.